الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. أم جاشتنا فيري قوتي إيكش أصل دي أبيا قوتي والسنة عندنا آثار الرسول الله صلى الله عليه وسلم آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلت السنة الدفمة يعني الدفمة يعني كي يعني الدف أهل السنة والجماعة. أبيا آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني شينوارد پیغمبري صلى الله عليه وسلم. قال جد بيشتا تأمانات ديف قرآن هرا وديف سنة هرا. سنة يعني چه؟ قول سنة أبيا هر تشتكي هات بيتا و گوهاستن. یان جی ما بیتن. اش پیغمبری علیه الصلاة والسلام بجا چه گوتنه کوی بیت بوما ما بیت. یان جی کریار کوی بیتن ما بیت و گهش بیت ما. یان جی اوی تشتی پسند کر بیتن و نگود بیتن نخیر. حاضری اوی هات بیتن کرن و اوی نگود بیت نخیر. اوه بجنوی سنت. الگاوه که تشکی و صادید من جیب زانه او سنته دیف چون اوی سرفرازیه و سربلندیه. وقتی انسان دیف سنت چیتن. طبعا قلت والسنة تفسر القرآن وهي دلائل القرآن. وهندك سنة قرآن تفسيرت كتن. أنكو دي قرآن رابطن أو تشتي بما بكرتي قرآن بحث كتن سنة دي برفري بتا بحث كتن. هند جرات قرآن ده هند تشتي تاي نت واضحا سنة دي بما وان تشتي قرآن ده واضح كتن. هند جا هند تشتي عامي هاتي قوتن قرآن ده سنة دي دي خاص كده بتا بحثي فيو فيو أبي هنية. طبعا سنة پیغمبر خود بحث کرد عليه الصلاة والسلام بشن ألا إني أوتيت القرآن يعني خود تعالى قرآن أبو من هنارتي ومثله معه. وقلتي وكي قرآن جي اتقال قرآن يا دامن. يعني قرآن جدا وتشي دجي وكي قرآن خود يا دامن بحث سنته. إذن بي سنة شريعة بريفانا چیدن. اگر ای بشن از بس قرآن گرم و دستاش سنت بردم اوه هد دینه که سقط و نه تمام پریوه بتن نشتم درستای پریوه بتن. هندی که سنت سنت گل قرآن سه حالت تی. سنت گل قرآن سه حال و سر و برت تی. نقطه اولی اوه یا سنت گل قرآن اوه هنده جا قرآن ده هنده احکام اینیتن ده بما بیشتن سنت جدیت نفسی وان حکمه بوده بیشتن. اف نقطه ای که یا سنت بود چیه؟ بو پتر تأکید کرناوی تشتیه، پتر قوت کرناوی تشتیه، پتر پیس کرناوی تشتیه. بو نمونه ات قرآن دا خود تعالی بشن و اقیموا الصلاة نویشه بکن. قرآن نویشه سر مواجبت کرد. سنت ایجا پیغمبر بیش علیه الصلاة والسلام صلوا كما رأيتموني أصلي نویشه بکن. صح ات قرآن دا واجب کرد سر ما و سنت ایجی واجب کرد. اما بو پتر تأکید لیکرنه. بو نمونة قرآن داد بشن و آتوا الزكاة زكاة بدن. پیغمبر جي عليه الصلاة والسلام سنت دا بما تأكيد دانا زكاة كتن. بو نمونة روجي گرتنه قرآن واجب كري سنت جي تيتن واجب كتن. هر وصا حاجة قرآن واجب كري سنت جي تيتن واجب كتن. افا نوعي كي سنته اتبجني بو پتر پشتوانی کرنه و بو پتر قوت کرن و هز کرنا اوی بابتیه یکو سنت پشتوانی دید کتن. نقطه دوی اوه قرآن ده هنده احکام بما بیشتم کرتی و هم وصا ده بوتا هیلی تبه ده کرتی بوتا بیشتن و ده وصا هیلی تن. شنید سنت ایتن اوان احکام ده بوتا برفرهی بحثیتن ده بوتا برفره بیشتن و ده صحبت بوتا برفره کتن. بولو منشوان تشتا اوه القرآن دا هنده تش تفصيلية هاتي بحث كرن يعني عفوا مجملية هاتي بحث كرن كرتي سنة ده تفصيليات وكي كرنا نبيجي خود تعالى القرآن دا يقول وأقيموا الصلاة نبيجي بكن بس تفصيل نكريا شني سنة هات قلت ما كده كيش وقتي نبيجي كان وده چند دا كان. Û her wisa wextê hîn dikin dê çi bêjin tê de û dê bi çi reng kin, dê berê xwe dene kî ve, beringî di destnivêjê şûn an na şûn. Ev ê tenê hemî di Quranê de yanî tefsîlî nehatine gotin. Rast e yê gotî eger heval vêya nivêjê bikin destnivêja xwe bişûn. Piştîngî dê destnivêjê şûm dê nivêjê kem dê çi bêjim, dê berê xwe deme kî ve, dê kengî kem ev e hemî tefsîlê tu yê di Quranê de nehatîne. Her wisa zekat. Ya gotî zekatê bidin. Bes em zekatê ji çi û çi bideyn? Yanî û baş e eger gehişte çendê em şinî di zekatê lê deyn? Û eger gehişte wî hedî dê çend zekatê jê deyn? Ev e hemî tefsîla wê di Quranê de nehatiye. Her wisa babetê hecê. Xwedê Teala gotî qesta mala Xwedê bikin û hecê bikin. Bes dê çawa keyn? Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam çû hecê û gote xelkê, Xuzû ennî menasîkekum, Ka dê çawa hecê ken bi xwe ji min wergirin. Yanî Pêxemberî tefsîla daye sallallahu aleyh weselem. Lewma ev jî yekî ji wan nuqta ye ku dibîte reddeka geleka qewî li ser wan kesayê di xwe didanin Quranî û dibêjin em bes dîv Quranê diçîn. Û ev kesê tenê dikevne di wertayeka geleka mezin de wextê tu van delîla daniye ber singê wan a dibêjî bo me îlacekê lê bike. Nivêjê çarekê lê bike. Dê bi me çawa key, dê çi wext key, berê te dilkî vebî, dê çi tê de bêje, van tişta hemiya yê mehtil e. Her wisa hinde ca Quran dê êtin tiştekî dê am bêjîtin, sunnet dê êt dê xas ketin. Bo nimûne, Xwedê Teala got, Hurrimet aleykumul meytetu weddemu. Yanî tiştê mirar seheweyê heram e û xwîn jî ya sehewe heram e, yên bixwin. Xwarina tiştê heram yê mirar, xwarina tişt xwînê ya heram e şerîetê de. Û ev e hemî tiştên mirar vedigirîtin û hemî xwîna jî vedigirîtin. Şinî sunnet hat, Pêxemberê Xwedê gotî eleyhî selatû weselam, Uhille lena meytetan we deman. Bo me du mirar yê tatê helal kirin û du xwîn jî yê tatê helal kirin. Du tişt in, eger mirar jî bin dirust e tu bixwî. Bo Quranê got tiştê mirar heram e. Sehkê am got, Eger ne sunetê bo te xas kir, bo te nezanî, hema ew hemî de kevnet bin ve. Got êndî ke ew tiştên mirar in ya êkê mas ye, yê duê kul ye. Yanî ev duê tenê bêy bête serjêkirin eger mir te heqê hey tu bixwî. Te heqê hey tu bixwî yê helal e. Ema her du xwîn gotî mêlak e û xalxalk e. Eva henê jî Xwîn e bes durist e tu xwîn. Sehkê sunnetê çi kir? Bo te xas kir. Yanî tefsîl yanî yew amê hatî bo te xas kir. Her wisa hinde tiştê tey dit Qur'anê de ên et mutlaq hema dê bo te bêjît bêy ku vebrît an jî tiştekî ve girê detin muqeyyed ketin. Bes sunnet dê dê bûta muqeyyed ketin. Bo nimûne yekê ji wan tişta Xwedê Teala dibêjin wessariqu wessariqatu feqta'u eydiyehuma. Dizîker eger zelam bît an jin bîtin wextê diziyê diketin hîn destê wana bibirin. Destê wana bibirin. Quranê mutlaq got destî bibire. Baş e Quranê diyar nekir destê rastê yan yê çepê. Û pişingî diyar nekir kanê bes dê di vêrê re birî an jî dê di milî re birî. Diyar nekir. Bes sunet hat gotî dê dê kîj destî birî û her wisa gotî bes dê kefa destî bi tenê birî. Diyar kir bo te tefsîl dayê. Û her wisa her sunet hat diyar kir gotî ne hemî dizîkera jî dê destê wî birî. Heta rubi dînarê nedizî to pitir, tu destê wî nabirî ku vê gavê nêzîkî 45 50 dolarek in û pitir. Ema kerek 20 dolara dê dizîtin an 30 dolara dest nayê te birîn. Ev e Quranê tefsîl nedayê. Sunet hat got rubi dînar bîtin û pitir bîtin şinî dê musteheqî birîna destî bîtin. Sakî sunet çenda giring e vend hinde nimûne tinê ne ez bo te tînim û çend deha nimûne tê tu sayê tey eger tu neziviriyê sunetê Tu demîn ye ve mehtir. Di van ehkamê tenê de. Lewma jî dîvçûna her du kal ser me ya giring e. Ev e xala duê bî. Me gotî halê êkê sunetê digel Quranê sunetê piştgîriya Quranê diketin. Halê duê ev e sunet diêtin ew tiştê Quranê de kurtî hatî ew dê berfireh behs ketin. Ew tiştê mubehem hatî yanî ne wazih ew dê wazih ketin. Ka mexsed pê çi ye? Bo nimûne yekî ji wan tişta Xwedê Teala got Ellezîne amenû we lem yelbîsû îmanehum bi zulmîn. Ew ê îman înay. Û îmana xwe têkhelî zulmê nekirî evene dê xilas bin û êmnahiya bi wan heye. Sehabî tirsiyan hane de Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Got ey qasidê Xwedê pa kî ji me heye zulm li nefsa xwe nekirbît? Zulm bi wan wekî bi ser ve ew zulme ya aşkera. Îna Pêxemberî eleyhî selatû weselam bi wan diyar kir. Gotê zulm li vêrê şirk e. Yanî ew ê ku şirîk bi Xwedê çênekirbin şinî ku dê ev bi ecrê henê gehîte. Ema zulmeka dî welê naket ev ecrê henê jê biçîtin. Halê sêyê Quran dê bo me behsê ehkam û karûbarê dîsa me tê ketin. Bes sunnet diêtin dê bo te hinde tişta bêjîtin Quranê behs nekirine. Yanî girêdayê bi dînî ve ev. Girêdayê bi dînî ve ye û ehkamê şer'î ne. Û sunnet dê dê behs ketin û Quranê behs nekiriye. Bû nimûne yekî ji wan tişta sunnetê de bi me diyar bûyî Pêxemberê Xwedê aleyhî selat selam ya diyar kirî ku heram e kesek jinekê bînîtin û meta wê jî digel bînîtin. Sunnet e kesek jinekê bînîtin û xaleta wê jî digel bînîtin. Gotî la yucme'u beynel mer'eti we emmetiha we la beynel mer'eti we xaletiha. Êkî jineka înay piştî saleka dî vêya meta wê jî bi xwe bînitin. Hindî jina wî ya sax bît pêk ve naçê bît kom bin gel wî zelamê henê. Piştî çendeka dî vêya xaleta wê bi xwe bînitin naçê bîtin. Şer'en naçê bît û ev babetê henê di Quranê de nehatiye behskirin. Quranê de gotî we en tecme'u beynel uxteynî. Yanî eger hîn du xwîşka pêk ve bîn çênabîtin. Jinekê bînî piştî saleka dê xwîşka wê jî bînî û hêşta ewa sax eva heram e. Û Quranê ew behs kirî bes meta wê jî bînî çênabît an xalata wê jî bînî çênabît eva Quranê behs nekiriye. Sunetê ew bi me diyar kiriye. Her wisa ji wan tişta eve ye. Di Quranê de behs nekiriye ku her heywanetekê dirinde yê ku xwedan pencê di nêçîrê bîtin An jî didanê goştî bîtin yê heram e. Belkî sunet hat gotî ya heram e ser hewa hîn goştê vî heywanî bixwin kullu zî nabîn mîne sîba. Her heywanekê goşt didanê goştî hebin tu wî heywanî çênabît bixwî wî heram e. Her wesa teyr ve kullu zî mixlebîn mîne teyrî. Ew teyrê difirin eger pencên nêçîrê hebin naçê bît ev teyrê henê bête xwarin. Yê heram e û ev babetê henê behsê vê çendê bi taybetî di Quranê de nehatiye kirin. Her wesa her sunnetê de bi me diyar bûyî Pêxemberê Xwedê gotî aleyhî selatû weselam la yuqtelu muslimun bi kafirîn. Eger bisilmanekî kafirey kuşt çênabît ew bisilman pêşî kafirî ve bête kuştin. Û di esil de wisa ye eger êkekî bikujîtin ew dê pêş veyête kuştin bes Bisilmanek kafirekî bikujî taybetî ew kafir eger ehlê herbê bîtin evê henê pêş ve nayête kuştin. Û geley babetê dî. Geley babetê dî bi tefsîl kitêbê usul fiqhê de hatîne behskirin nimûne pitirî hatîne gotin. Hindîke sunnet e. Sunnet lewma sehkê Îmamê Ehmed di mayîkê çi got? Got ve sunnetu tufessirul Quran ve hiye delailul Quran. Yanî sunet bi xwe berê te dete ka çawa dê di Quranê gehî, rêkê nîşa te detin, bo te wazih diketin ew tiştê ku tu duristahî tênegehî. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.